Salut tout le monde et bienvenue sur ma chaîne Cooking by Mimi. Aujourd'hui, je viens vous présenter la recette des crêpes salées au poulet. Une recette très facile à réaliser et que l'on peut préparer en avance. Donc sans plus tarder, je vous laisse avec la suite en vidéo. Salam alaikum wa marhaba bikum في القناة Cooking by Mimi. اليوم غادي نقدم لكم الوصفة ديال لي crêpes معمرين بالدجاج. نخليكم مع الفيديو فرجة ممتعة. Pour cette recette, on aura besoin de plus ou moins 500 g d'escalope de poulet que j'ai déjà poivré, 2 poivrons, un gros oignon, un demi-jus de citron, un yaourt nature, de l'emmental ou bien de la mozzarella, une cuillère à café de gingembre, une cuillère à café de paprika, une demi-cuillère à café de coriandre moulu, une cuillère à café d'ail en poudre, une cuillère à café de tandoori et une cuillère à café de sel. On va commencer par mariner le poulet avec toutes ces épices. غادي نديرو معلقه صغيره ديال الملحه، معلقه صغيره ديال الثوم غبره، معلقه صغيره ديال السكينجبير، نص معلقه صغيره ديال القزبر يابس، معلقه صغيره ديال الشاونيه ومعلقه صغيره ديال الطندوري. الا ما عندكمش طندوري تقدروا تعوضوه بواحد شويه ديال الكمون. نزيدو عليه عصير ديال نص حامضه وواحد الدانون مسوس. On ajoute le jus de citron ainsi que le yaourt nature. On mélange le tout et on place au frais le temps de préparer le reste de la farce. نخلطوا الجميع وندخلوه يرتاح في الثلاجة. On vient couper l'oignon et les poivrons en petits cubes. غادي نجيو نشلضوا هاد البصلة مع الفلفلة وندوزو المرحلة ديال لي crêpes. Passons maintenant aux ingrédients de la pâte à crêpes. On va avoir besoin de 200 g de farine tamisée, 2 œufs entiers, une cuillère à café rase de sel, 370 ml de lait avec 2 cuillères à soupe d'huile d'olive. في واحد الإناء غادي نجيو نغربلو 200 غرام ديال الدقيق، غادي نضيفو عليه واحد المعلقة صغيرة ديال الملحة، 2 بيضات، 370 ملل ديال الحليب مع 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون. On va bien fouetter le mélange jusqu'à obtenir une texture lisse sans grumeaux. غادي نطربو الجميع وصافي. هذا هو القوام، ساهل كما كتشوفوا، ما كيحتاج بزاف ديال المجهود، كيجي سائل. الا شفتوا الخليط ديالكم ثقيل بزاف زيدوا له شويه ديال الحليب باش تجريوه. Cette pâte à crêpes n'a pas besoin de reposer, on passe directement à la cuisson. Avant la cuisson de ma première crêpe, j'ai graissé ma poêle avec un sopalin légèrement huilé. Lorsque vous étalez votre pâte, veillez à ce qu'il n'y ait aucun petit trou. مباشرة غادي نزيدو دابا نطيبوه كما شفتوا في واحد المقلاة اللي تكون ما تلصقش. من الأحسن تكونوا دهنتوها بشوية ديال الزيت ومن بعد غادي نوضعوا فيها شوية ديال لي كريب بهذا الشكل هذا. صافي من بعد من تشوفوا الجناب بداو كيتقلعوا من المقله غادي نقلبوها للجهه الاخرى. كما كتشوفوا غادي نخليهم شويه بويض لحقاش من بعد غادي نعاودوا لهم الطياب. Dès que les bords se décollent, vous pouvez retourner votre crêpe aussitôt. Comme vous voyez, je cuis mes crêpes sur les deux faces sans coloration. C'est simplement parce qu'après les avoir farcies, je vais venir les dorer à la poêle. Après cuisson, superposez-les les unes sur les autres et couvrez-les d'un torchon. فكما شفتوا غادي نستمر بنفس العملية حتى كنكمل الكمية اللي عندي ديال لي كريب. Maintenant, je passe à la cuisson de ma farce. Je commence à poêler mes escalopes de poulet dans un peu d'huile sur feu moyen. دابا غادي ندوزو نطيبو الحشوة. كما شفتوا في المقلاة وضعت قليل من الزيت مع الصدر ديال الدجاج، خليوه يتقلى شوية ونزيدو عليه البصلة. J'y ajoute ensuite mon oignon émincé. Je fais revenir avant d'ajouter les poivrons. Concernant la farce, chacun agrémente selon ses goûts. En fin de cuisson, il est aussi possible d'ajouter du curry. نزيدو عليه الفلفلة. بالنسبة للحشوة تتبقى دائما اختيارية. أنا قدمت لكم هاد الحشوة اللي كتعجبني بزاف الصراحة، كتجيني سهلة وسريعة التحضير.
Voilà, la farce est terminée, je la laisse refroidir un peu avant de procéder au pliage des crêpes. Je commence par disposer ma crêpe sur une assiette. Je viens y déposer de l'emmental râpé. Vous pouvez y ajouter de la mozzarella si vous le souhaitez. Et ensuite, je dépose un peu de farce. Puis, je viens plier ma crêpe en forme de carré, comme vous le voyez sur la vidéo. صافي كما شفتوا كنطلقوا لا كريب ديالتنا، كنحطوا عليها شويه ديال الجبن المحكوك اولا الموتزاريلا، ومن بعد كنحطوا عليها شويه ديال الحشوه، وكنبدا نجمع المربعات ديال لي كريب على هذا الشكل هذا. كما شفتوا كنجمعوهم على شكل مسمنه. Voilà, à ce stade, vous pouvez soit les réserver pour plus tard, soit les cuire de suite sur une poêle bien chaude. Je viens mettre un peu d'huile. Et je viens y déposer mes crêpes sur le côté où c'est fermé. صافي من بعد كناخذ واحد المقيله تكون ثقيله، كندهنها بواحد شويه ديال الزيت. صافي كنخليها شويه تسخن وكنوضع فيها هاد لي كريب ديالنا على الوجه اللي كتكون مجموعه فيه. Je remue tout au long de la cuisson pour qu'elle soit bien dorée de chaque côté. N'hésitez pas à retourner vos crêpes de temps en temps. صافي كنخليهم يطيبوا على عافيه متوسطه وتنبقاو نحركوا فيهم وندوروا فيهم حتى كيتحمروا. Voilà le résultat, des crêpes bien dorées et croustillantes. La recette est maintenant terminée, j'espère qu'elle vous aura plu. N'hésitez pas à commenter et à liker la vidéo si c'est le cas. Je vous invite à vous abonner à ma chaîne pour ne pas manquer les prochaines vidéos. Et moi je vous dis à très bientôt. وهذا هو الشكل النهائي. نتمنى تعجبكم وتجربوا هذه الوصفة سهلة وسريعة التحضير. قدموه بالصحة والراحة وإلى الفيديو القادم إن شاء الله.